Hallelujah. Ate akhang ibonchauvin. Ate akhang ibonchau. Jesu vahchoina sao te. Eihuhhing isolchah jalun. Amen. Jesu vahchoina sao te. Lunglhaisel in na ngai ta e. Jesu vahchoina sao te. Lunglhaisel in na ngai sao te. Jesu vahchoina sao te. Intheng kipah a ikai te. Jesu vahchoina sao te. Lamlhah khongol khol le tol a. Jesu vahchoina sao te. Lunglhaisel in na ngai ta e. Jesu vahchoina sao te. Lunglhaisel in na ngai sao te. Jesu vahchoina sao te. Setdona le phattheina chu. Jesun eingailut akidang. Chuti ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Chenna in nom eigot peh uvin. Lungsuan a chul talou ding. Vangam in hon ding ule. Iti kipa thanom a um tade. Jesu imu ding le. Gal chol sa i au. Manong te kipa man chu. Tohgimna i chai ding amen. Loupi tah chu imu ding. Vangam in hon ding ule. Iti kipa thanom a um tade. Jesu imu ding le. Gal chol sa i au le ding. Sum mantam kotpi a hon ding. Van khopi sung nom em chu. Chua eiho i nom le diu. Sung van tolpi a i chen diu. Vangam in hon ding ule. Iti kipa thanom a um tade. Jesu imu ding le. Gal chol sa i au le diu. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Phat jousen. Phat jousen. Pakai aphai. Pathen in damna phat pha, phat hoi eipe kit uvin tuni jong jing thou thei a eikoi uva, athupi te ho sunjom jing thei dinga tuni chan geiya tahsa lhagao damna eipeu Pa Pathen hijin, amasapen pen in Pa Pathen thangvahna eipeuve. Bible chang mun khat, mun ni simdoh inge. Ephesi bung 4 chang 1 na pat chun themkhat in simsuh inge. Chuti ahi jeh chun Pakaiya sohchang keima naheng uva kahung tao ahi. Nangho nakikou nau toh kitoh in chon un. Chonnemna bukim in lungnem toh thohhah toh thon chon un. Ngailutna in khat le khat kingaithem un. Chamna in kikan un. Lhagao va pumkhat hina dingin kihabol un. Ti pumkhat ahin, chule lhagao khat ahi. Hiche banga chu nakikou u jong chu nakinepna khat, kinepna khat a kikou nahiuve. Pakai khat, tahsan khat, baptize chan khat ahi. Chule mi jouse Pa le Pathen khat seh bou ahi. Ama ima jouse chunga ahin, hoima jouse a um ahi. Chule lungsung jouse a um ahi. Athutheng isimnauva Pathen ibonchauva dingin phatthei bohpi tauhen. Tuni nikho 1079 lhinna ikimanchahna dingu program simlhahna inei inge. Tunia taona eilamkaipi ding hi Pa George hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpi dingu akhatna hi Pa Ngamlal, Nu Vava, Nu Kimneilhing. Nu Kimneilhing hi taona lamkaipa in phat nahin lah tengle hin kou ding ahi. Chuchu tuni ikimanchahna dingu program chomlama kahin simlhah hintin, tuin taona ana nei utin. Pathen in nikho pha, nikho hoi eipeh jing uva, jing thou jing thei eikoi uva, tahsa lhagao, sil le chen, neh le chah, eiho ngaichat khel lampi a eipeh jal uvin Pathen koma kipa thuseina ana nei utin. Anina hin Pathen lhacha thilpeh chang ho adeh a, Pu PS ahin, Doctor Hegin ahin, Pastor Thangneo, Reverend Seiboi, Upa Mangneo, amaho cheng ding jong hin tuni hin, Pathen angansena te ho atoh jou jing theina ding uvin, Pathen koma amaho ding jong ana tao khom utin, chukit le Pathen lhacha Evangelist nu hin, Evangelist pa hin, amani jong niseh a, Monday a pat Saturday chan, tanglou hela, na damlou tah a ngaicha ho ataopi jing hon ahin, amani jong Pathen in tahsa lhagao hatna pe jing na dingin, Evangelist teni jong tao khom utin, abana tahsan chate jouse jong, ibonchauva iumna mun jouse uva, tua Bible chang ihin simdoh bang uva chu thohhat tah a, lungnem tah a, khat le khat kingaithem a hinkho iman theina ding uvin, khat le khat na kitaopi to kit uvite. Chukit le tuni program te ho, lolhing tah a Pathen eimapui uva ichai theina ding u toh ichengse hin, taona ana nei utin, tao chaina chu keiman hin nei tange, tuni bonchauvin ana tao tao hite. Hallelujah, hallelujah, ka kipah uve Pa, na cha nei ngailut nau, nei lungset nau simsen lou, keiho gelkhel lampi a na phatna, na hoina nangma nei chansah jal uva na angsunga kipa thu ka seina te ho hi in, malama nei puihui ding ngaicha ka thumna ka taona te ho in, ka dei ka ngai ka thumna te ho, mihem ka hiuvin, ka deisah behseh jeh a ka thum kha te ho nangma lungset tah a nei ngaidam a. Ka thum khel te ho nangman nei ngaidam a, ka thum kha te ho jouse ajat ajat a nangman phatthei nei boh peh uvin tia hetna thisan mantam tah a lhatdoh Nazareth Jesu na min a ka tao khom uve. Tun program abana chal utin, Pathen vahchoi la sa dingin Pa Ngamlal aman hung sa masapen intin, aman hin sa jou le aban jom dinga Nu Vava hung kigong dinga ken helse tun amani phat ana pe ute. Pathen thangvahna dingin, Gollhang T. Lalchaina sa, Pakai a chim louvin natong ute, ti la chun sadoh ing kate. Hello, hello. A track kia pa kan pi diam. Ka phone. Hello, hello. Hello, hello. Damna phat pha mantam tah eipeu Pathen kathangvah in, Pathen avel vel in kahin thangvah in, Pathen vahchoi la leiset sem masanga pat chun Pakai in eihetai ti chu kahin sah ding. Hello, hello. Pathen vahchoi la ngaitah tah in sahdoh piu Pa Ngamlal ahin, Nu Vava, amani chunga kipa thu isei uvin, amani jal in Pa Pathen thangvah na ipeh uve. Phat aban ichal masang uvin, kipa thu seina khat le ikitoh khom ding u khat hin sei inge kati. I sound u hi atamjo hi abui teng le hin, Pa Manglal in, avat ho jouse hi themthem jong le ina suhtohpi jiuva. Kija tam o? Nang nung lang khu kija he tiu dan hi. Inge, hiche thu hi kahin sei kigon hi o. I sound hi akisuh tapon hijongle, avat vat aneo neo ho hi Pa Manglal in eina buipi jing a, eina semtohpi jing ahiuvin. Hi ama chunga jong kipa thu isei uvin na. Tua hi i mixer u jong hi abui tan, akisemsah in ahile, a volume ho ipi ipi ho tamtah hi ase tan, abui tamtah aum tan. Hiche hi semna dinga hi sum hi phabep pi hung lut dingin aumin. Hiche a chu ana kithokhom u hitin. Jing nikho le hin, tuni vang ahipon, sum hi alhangpi a chu 10,000 val hung lut dingin aumin. Hijeh chun mi khat le ni in pohdoh a sem thei ahi talou jeh a chu, eiho mama hi jeh chun jing nikho le hin hiche semna dinga hi collection um ding ahi ti chu kahin phondoh ahi, ina kigin theina ding uva na. Ana pangkhom soh kei utin, ana kithokhom u hitin, i sound hi ana kisem phat u hite. Tua jong chu atam, tamtah in aja kit tapon na, nung langa hon soh hi aum louna dinga ina kisem phat ding uva chu lamkai hoa kona hetsahna hung kinei a chu kahin phon hin tin. Tuin, tunia taona eilamkaipi ding u Pa George, Pathen phattheiboh chang pumin phat hin la in tin, aman phat hin la sunga Pathen vahchoi la sa dinga Nu Kimneilhing jong ahin kou dingin kahin hetsah e. Hello. Sunpha. Kipa umin tuni ni 1079 tan hingpui tu Mangpa Pasian Pathen thangvah in um tahen. For our brother Peter Lobe Dinherm, Pathen thangvah in um hen tina hin German pao hi na. I sopi pao, eiho pao hilou jin, i houpina hin Lobe Dinherm kati in. Khale kipa umin, tuni hun in hi namai u lunglhai sela, kipah sela naum chang un hi, kei jong kakipah in. Nangho jong nakipah un, i kipah chet uvin. Vana, van mite jong akipah uvin. I Pau Pathen jong akipah jin. Hallelujah, Pathen kathangvah e. Tunia Pathen thangvah dinga hunga, maimol deu deu vang kamu khapon. Lunglhai louva hung jong kamu khapon. Ahivanga, i hinau jong heimil poma, i mihem lunggel jong pailha poma, Pathen a dinga kipe a, Pathen dei banga chonna hinkho mang i hita jin Pathen kathangvah e. Anopin tuni hun in hi GMFDI hi adia khol in hi koi pen, koi hon athoh lel pen uvem? Mu theilou hon athoh lel u chu na. Athoh lel pen chu koima dang hilou, mu theilou ho chu. Achule mu theilou hon, a control hon jong athoh lel kit u chu. Ahivanga nang le kei in vang thoh lel malah sala nop isah u chu. Nopsah chau hilou a, i kipah kit nalai u. I kipah kit chau hilou a, mabana i chan diu heh jeng jong, hallelujah, Pathen kathangvah e. Ajeh chu ipi ham itile, na sunga tengpa chu koi ham itile, Pathen Lhagao Thengtho chu la. Hujeh a tunia kipah thei nahiu chu. Na sunga teng pen aboh hi ngei ngei le, na kipah tau le kaching ham. Na kipah malah sala nop dang na um thei lou ding u. Na hi, huchou hilou a, hinkho jong nop dang mang thei sih veu chin. Bang jeh a itile, na sunga lhagao gilou pa chu um chiang a hi, nang hi adou ding le adem ding hi, tuni hun a hi, Lhagao Thiangtho nang dou a dem ahi. Achule Lhagao Thiangtho in, tua hi, lhagao gilou pen hi ki Tan lenggam hi, tuni a Pathen lenggam hin agal ajo ding ahi. Pathen in jong Hagao gilou, vantil gilou le Satan gei lenggam, chilai muna kajoh ding ti. Hallelujah. Satan lenggam chu chilai muna Pathen in ajoh ding ahi. Bang jeh a ichele Pathen in amun thianga ahung teldohna mun ahi. Nang le kei thahatna nga Pathen lungset, Pathen loupina dinga kasei hin. Hagao lama kalbi kasepna. Chilai muna, niseh a tao lang jao kahin. Ka kalbi, kalna khat chung sei kating ka personal testimony Pathen loupina dingin. Mi ni jat in dem in lang, mi ni jat sei jongle, ka lungsunga, Hagao pen, ka sunga um pen, kuang di kisa jongleng. Apolama pot thei, pot non lou. Hallelujah. Pot non lou, lunglhai sela, ka donbut thei jong hi kei, ka Hagao lama ka kalbi nai kachin. Tuni nangho jong, tuni hin min adem in ataitom di Pathen thuphon jong asei hila, 16 July 2026 in, tenna chun, lhadai hon melma kijohsah hin, melma pa, melma a hung kon jo hi, mihem a kon, mihem a kon a hung ji ho chu melma a kon hi. Mihem ten a nge tek chia hi melma a kon hin. Mihem hina vang i puna in, i sunglam kuang jongle, polama hi potdoh non lou hi. Hallelujah. Hujeh in tunin kei a dinga hung kalbi khat hi kachi u hi. Bangjat in gen jongle, ka sunga keima in ka kicontrol jou hi. Tuni hon hi ko Hagao a kalbi, Hagao a ka kalbi, ka suanna hi chi hi kan gen u hi vanin. Huchiang in hi, ka kipana khat hu bang e chi le hi. Pathen in tuni tan chiang in aman angma puina te ka gel chiang in ka kipa mama me a. Ajeh chu keiman bangtan ka bol thei ka kihet u. It's my job. It's not my job. Kei ka nasep ding hilou. Mi khat ka heng lamdang ging pen kei ka nasep hilou. Ahivanga keiman, mi Pathen o aja a, atahsan theilou le keiman, heng lamdang theilou ding. Ahivanga ken ka bol thei ding chu bangma dang lou, ka taopi ding chu ahi. Nang le ken jong hi tho, Pathen o ja a tahsan theilou te pen, nangin heng lamdang theilou ding. Ajeh pen eima mihem a capability kinei lou, potential kinei lou. Ahivanga i taopi jo diu, ngailutna toh taona toh i del diu, huchea Pathen in nang sep ding chi hi tunin, kei hechian in Mangpan thupina tang hen. Khat le Thuphon in agenna, 5 June 2024 in, kei a kona ngailutna na pao Pathen, ngailutna kamchenga o ja nam mite nahi jeh uvin, kipa uvin. Hallelujah! Pathen o ja, ngailutna o ja nam mite hi jeh uvin, kipa uvin ati chu. Tuni hun na kipa nau voi? I kipa nau vem? Henge, ka kipa e. Kei jong kipa inge, bang jeh Pathen o ka ja thei. Ka ja chou hilou a, ka tahsan thei. Na tahsan thei u. Na tahsan chou hilou a, na hinpi nalai u. Na hinpi chou lou a, na thipi diu nalai chu. I sipi diu hila nalai chu na. Pathen o i ja uva, i tahsan uva, i sipi ngam lou le vang, adih nailou kit nalai. Na seijui ho jong, Pakai Jesu ana jui lai a chu athipiu chu la. Na, Bible a kijih ahin. Hujeh in tuni hun Pathen o ja nam mite ihi ta jeh in kipa uvin achi in. Ajeh chu hiche nam mite chu keiman don lou le, choisang lou le, tung lou in koi ponge. Hallelujah. Pathen in i nam u hi don lou a hung koi lou ding, choisang lou a hung koi lou ding, tung lou a hung koi lou ding, Pathen in na nam u ka tun ding. Ka tun thotho ding achi. Hallelujah. Pathen in i nam u atun thotho ding ahi. Hichu kei kiche, kei sei hi pon, Pathen in asei. Na nam u ka tun thotho ding. Hujeh in tunin Pathen in nang tung ding ahin. Nao noi chep lai, heimil a koi, heimil koi um ngei am? Heimil jeng jongle keima vang nangho ka heimil thei pon, ka ngailutna in. Hallelujah. Pathen in, sound lam boi ham o? Anung lam te na ja thei uvem? Na ja u nam? Henge, praise the Lord. Pathen in eiho mihem hina a, ipi ti ham o? Mihem hina a, nun nao noi chep lai, heimil jongle, Pathen in vang, angailut achate vang, ang heimil thei lou chu. Ahung heimil thei lou ta jeh a chu tuni tan chang a Pathen in Hagao a, ahung pui a, Hagao a gilvahna tampi te nei uva, tahsa le Hagao a kinepna ahung pia jeh in Pathen ka thangvah e. Tuni hun in tahsa jong kinepna nei hiuvin, Hagao a jong kinepna nei mite hi tau chu. Tahsa jong ipi ham i kinepnau chu i he uve. Hagao a jong ipi ham i kinepnau chu i he uve. I he, a he la jong hi, a hetchen hi tau chu. Na hetchen lou le nanga dinga hi buina, bui thei hin. Ahivanga ka hetchen mong mong e ken vang. Ajeh chu bang jeh chele tahsa sanga Hagao a i chan diu chu a loupi dan. A loupi le a thupi dan hi tuni hun a hi i hetchen u ngai e ka sopite. Bang jeh chele Pathen in hi van mite toh kibang a, van mite toh kibang cheh a chanmun ahung pe ta chu, hallelujah. Pathen ka thangvah e. Van mite toh ahing laiya i chan diu he ho. Vana i chan diu he ho. Pathen anga i um chang a i chan diu hi ahing laiya he ho. Koima nang namdang a um poi. Pathen in ahung seipeh eiho nam bouseh hi ve. Hallelujah. Ajeh le, Laisiangthou khat mun khat sim vang. Ephesi te bung 4-na, chang 26 le 27 sim ute. Pathen in hi latest thupon a hin, hiche hi ipi ham chile, hijeh chun nangho dinga na kivenbitna diuva ka thu a ka houpeh nate. Eiho i kivenbit theina dinga Pathen in athu a ahung houpeh na hin, Ephesi bung 4 pumpi hin, chila chu chang 2 bouseh kang sim ding hin. Bung 4 chang 26 le 27 hung sim kate. Lungthah un len, khelh vang khelh sih un. Na lungthah nau ni tumpeh sih hen. Chang 27-na. Doimangpa jong mun ot sih un. Mangpan Laisiangthou simte bon ra ding gual jol sa elan. Lunghang kha ta jong leu chun. Lunghang kha ta jong leu chun. Chonse hih un. Na lunghang nau chu nisa lhum kum hi hel u hen. Hi hel hen na. Chule agilou pa chu mun ot hi hel un. Achia. Tuni hun in hi lunghang un. Lungthah un len achi. Mihem a lungthah vang chonset hilou chu. It's about emotions. I lunggel a um hin. Ahivanga chonse hih un ati chu. I lungthah a pat a i chonset lou diu. I lungthah jeh a chu mi toh va kinah a, mi ta dinga silsia va bol ding hilou. Lunghang min na dihlou a gel le vang lunghang thei. Ahivanga chonset lou ding, silsia bol lou ding, Pathen mah bol lou ding, Hagao Siangthou mah bol lou ding. Na, ahivanga na lunghang nau chu ni tumpeh sih un. Achi, ni tum konin lunghang ta lei, ni tum man ta lei ipi ding ham. Question um jana le. Ahivang chu chu asei hi pon. Na lunghang nau chu ni tumpeh un ti chu, na lungthah nau pen hi soft pai pai ding, sot koi lou ding. Na, i sot koi phat le melmapa Satan in pan ahung lah thei, manchah anei thei. Hijeh a tuni hun a 27 na ipi ham chule, chule agilou pa mun ot hi hel uvin. Mo, doimangpa mun ot sih un achi. Satan, melmapa, hinkhoa me mun ot lou ding. Kei ka hinkhoa jong ken Satan in jong nang na hinkhoa ka tahsan in. Pathen oja chet ihiuvin, atahsan chet ihiuvin, tuni hun a hi melmapan attack ahung bol ding kahet. Ka tahsan e. Na hina dungjuia melmapa Satan in pan ahung la ding, attack ahung bol ding. Ahivanga mun na ot lou diu. Achi ve. Ipi ti dia dan a mun na ot lou diu ham. Khatna i jom che i sei diu hin. Ajeh chu, melmapan na lungthim natna lama ding ahung attack nalai ding. Ahinla mun ot lou theina dingin amasapen in Christ center na hinkhoa Jesu Christa Pathen a kingam chate hi ding hi amasapen a poimo hi. Christ center relationship. Nanga hatna hilou a, Pakai Jesu, Pathen hatna a kisong mi nahi ngai chu sopite ho. Na hinkhoa hi koi nang lead e chule, Jesu nang lead ngai. Nangma chitna le, nangma pilna le, nangma semna a kinga ding hilou. Nangma semna pai ding hilou. Christan na lampi, na pai nang chu ahung jui ngai. Christ center relationship, Christ center hinkhoa na mang ngai. Amasapen a melmapa devil na ot louna dinga. Anina a, Melmapan mun anei thei louna dinga hi, tuni huna poimo pen hi, Pakai a, Pathen a nakipumpeh ngai e. Pathen a nakipumpeh lou a, nalungtang nabotkeh lou a, nahinkho jousea, nachonsetna hilang, nachonphatna hijongle, Pakai a nakingah lou le, melmapan nahinkho a pan nanglah ding chu. Mun na-ot lou ding chu. Ajeh pen lungsim lam botkeh te Pathen ahet chu. Ajeh chu Pathen, i Pathen u hi lungsim lam vepa Pathen hi chu. Apolam vepa Pathen hilou chu. Apolam hoina ding le, aloupina le amoina nga thil vepa Pathen ahipoi. Lungsung vepa Pathen ahi jeh in. Hallelujah, Pathen kathangvah e. Pathen dihtah hin, lungsim lam, nalungthim an, o, nagel a, nahahsatna, nakahna jong ijakai Pathen ahet chu. Hijeh in tuni huna, Pathen anga kipekho lou, Pathen anga kehthei lou ho hi, melmapa Satan mun a-ot jiu chu. Nalungtang jousea, nahatna jousea, nalunggel jousea, Pathen koma kipekhe lou chun Pathen in nang sep ding, melmapan mun nanei lou ding ahi. Athumna, reject sin. Chonset kiti ipi ham? Mihem in ihina dungjuiya, ilunggul dungjuiya melmapan anghem ave. I-utna jong jong a melmapan jong anghem a. Ahivanga thilse kiche mong mong, hagao bohna sep mong mong, tuni huna hi ihinkho uva ilalut lou ding. Khenkhat te, ju duh ten ju lama melmapan kai intin. Khenkhat te khamthei lama melmapan kai intin. Chonset lama numei pasal kikang thangvai tanna lama. Mihem hi alunggutna lam lama Satan in jong ahem ahi. Pakai Jesu jong leiya alen laiyin, agilkel laitah a melmapa Satan in ahem chu la. Hijeh in tunin nang jong Pathen Christian khat nahi a, Pathen thah khat nahi le, nalunggutna lam lama melmapan Satan in anghem ding. Ahivanga Jesu mina nalalut lou ding. Jesu mina nadou ding. Hiche hi melmapa Diabol otlouna ding ahi. Huchangin nalunggel, nangaitohna jong nacontrol ngai. Nalunggel, nangaitohna, mit a namu thei, nalunga nagel thei, hiche ho jong hi nacontrol them ngai. Ajeh chu bang e chule tulai hi en un. Nahet ding katahsan in. Nidanga ipu ipa ten ana chonset u le, atu ata khanga gaosapna chang ahin. Tulai vang thil phalou ibol le, eima ma in a interest puma ichang u chu. Na, a profit interest puma, eiho, ihinkhoa hung lenglut u. Thil phalou ijat nasei jongle, a interest puma nang angseh kit ding. Tuni huna hi, hijeh a tuni huna, mi a dinga thilse nabol laisea, nang jong nikho khat changa hung kibounce back changa interest puma nakipuh ding ahi. Hijeh in tuni hun in hi, melmapa hinkhoa, Satan mun i-ot louna dinga hi, itao jing u angai e kasopite. Taona hinkho namang hinam, Christian khat nahi ahile, taona hinkho hi, taona kisong mi nahi ngai chu. Taona kisong mi nahi ngai e sopite. Ajeh chu bang e chule, melmapa Satan in taona hi athohlel pen. Tuni huna hitenga dem, hiteng mun dem a taitom ding bang jeh chule, taona gah hi chu la, hallelujah. Taona athohlel u chu la. Tuni hun taona in ijakai bol thei. Ipi jeh ham chule tuni huna manchah lala, ahoi pen inei chu ipi ham? Ipi ham? Taona. Khatvei toh seite, ipi ham? Taona hi. Inam pumpi a dinga manchah hoi penpen chu taona hi. Hallelujah. Tahsa le Hagao a jong inam u kitungdoh nang chu thildang ahipoi, pilna ahipoi, chitna ahipoi, sum le pai ahipoi. Taona hi, hallelujah. Mitlhi pumpum a taona inei chu Pathen in ahet chu. Kasopite. Chuchu nang le ken inei chu. Manchah hoi penpen. Chujeh chu Satan in ang attack chu la. Satan in athet chu la. Satan in ang vetda chu la. Manchah ama dou thei nang le ama si thei nang nanei chu la. Chuchu akichat u chu la. Hijeh in tuni hun in kasopite, ineo pouve. Ineo pouve. Hagao a galsat hiuvin. Hijeh in tuni hun hi Pathen galsat kichi hi, tuni hun a hi, hahpanga ipang diu chi hi kahin gen u diu ahin. Abang hijongle, tuni hun hi lulhuh jong i um din ka tahsan in, Jesu min in ding nitin, lungset tah in ading thei chan, alum toh kihethem utin, it's punishment jong hipon, Jesu min in ading thei ta, ading thei lou ho vang, excuse ahi na, ading thei jouse chu, kijeu tin, kijeu tin, alum toh kihethem utin. Yes. Melmapa Satan mun ot pou tin, pungkal ni bou se hin. Hale. Lungsim mut kot hong pum in. Lungset tah in na mit hung na singsah uva. Na lungsim kot hung hong uva. Let's open our hearts. Lungset tah in. Tuni hun en un sopite. I nam sung dinmun u nahen. Melmapa Satan nasep hi amachal in. Atahsan te jong tuni hun in hi hatna sa din i tho uvin. Ahivangin galjona chu Pathen anga um ahin, Pathen akoma um ahin. Galjona chu i tang ding jong Pakai Pathen ka thangvah in. Tuni hun in nang le kei in imacha i bol thei pouve sopite. Ahivangin taona kisong mi hiuvin. Melmapa Satan kulbang jouse Jesu min chim hen. Satan lenggam Jesu min chim hen. Ajeh chu tuni hun in melmapa hi kengto tah nei dinga tunin Pathen atate tunga galjona eipe jeh in hallelujah Pathen ka thangvah e. Jesu min in Satan thilbol theina jouse bei hen. Ka nam sung uva na kitbolna jouse Jesu min in bei hen. Jesu min in tunin ka nam sung uva thanga na o jouse jong Jesu min in, o Nazareth Jesu min in thanga kam jouse jong hatdoh hita hen. Na lenggam u bei ta hen. Mi siangthou te jong hung subuai non lou ding le mi siangthou te hung subuai non lou ding Jesu min in Hagao dai kang kai khum hi. Tuni hun in hi sopite. Pathen a kinga chate hiuvin. Mel i do diu hi mihem ahipoi. Tunin adem a taitam hon jong nangho ka do pouve. Ka do hi mu theilou Hagao gilou ho hi. Satan lenggam hi ka do hi tuni hun in. GBFDI ten mihem koima ka do pouve. Kon ka do vang Satan ahin. Hagao gilou, thunei le, tuni hun a melmapan, mihem mangcha a Satan, achate tunga siatna bol jouse ka do uve. Tuni hun i do hi, i hechian uvin. Tunin Satan lenggam hi abei theina ding i tao diu hi ka sopite. Ajeh chu Satan thilbol theina i nam sunga jong amachal non lou dinga i tao diu hi ka sopite. Ajeh chu tunin nang le kei jong i tahsanna jong nasatah in ahung effect e. Ahivangin, hutia jeh a jong aling thei ding ihi non siu. Ahivangin, tuni hun hi Satan thilbol theina hi, tuni hun a hi, i kham diu hi, nang le kei mopo hi. I Pa koma tuni hun, Pakai, tuni hun in. Na tate vantil na hing peh in, Michael vantil thatah na hing peh in, tuni hun in. He Pa, nangin gal hin sat cha chen, mitlhi pum in tao itin, tao chai na chu keiman nei tange tun, i lemtang bou in tao tao te. Lungset Tumangpa, tuni hin nataten kathumna teu hi gimnamtui a hing sangsah ding kahin ngen hi Pa. Tuni hin Hagao gal kasatna uva nanga kisuang natate nangin nahing mapui a nahing umpi jeh nom thu kahin tun hi. Nang lou ngal Pathen dang kanei sih nangin nahe Pa, nakho nom thu kahin tun hi. Kathumna jouseu nangin hing sangsah a, Pa banga hing ga a, nangin hing umpi a, hing gualjo le hing panpi tan chin. Loupina pahtoina nanga hi a, nangin thil bangkim a kama hung pui tan chin. Nazareth Jesu min in nakengbul kahin thum e. Amen. Tuni program bana chali tin, Nu Kimneiling Pathen lasa dingin kou vai le. Amasan, ama thangvah vahchoi thei kit dinga, mi hijat damsel a eipuikhom u eipau Pathen thangvah in um hen lang. Tuni phatna Pathen vahchoina dinga, in sah khom ding u chu ahile, Pakai chu kalum le kapho ahi ti la hin sa. Bonchauvin Pathen vahchoina ding la sakhom ute. Pakai chu kalum le kapho ahi, setgal kajona, lhasam louvin che jing jing u hite, lhasam chate ho. Calvary ngailutna thisan lon chun, ichonset jouse angaidam soh ta. Keima neisot, keima cheng kate, lasa choi leng hen phat kanei sungin. phatthei boh peh tahen. Kipa ume, Pathen loupina tang tahen. Mabana, abana chaltou hitin. Pathen thuphon 31st January 2026 a Pathen thuphon sim utin, point number gupna chu. Ajeh chu keima hingjing hatchungnung na Pathen u, lei le van le thanei hatchungnung vanmi ho le vantil ho chunga jong thanei, vaihom achungnung pen, kei sanga thanei jo umlou, athanei pen kahi jeh in keiman kagon le kaphahsah ho bou chu chalha ding ahi. Hallelujah. Tuni huna ihou Pathen hi, ama tunga Pathen dang umlou, vanmi ho le vantil ho tunga jong thanei Pathen dihtah ihou khau chu. Mi vet ding, midang vet ding le atahsan lou ho vet ding, different angle hitan. Ahivanga atahsan ho vet ding le Pathen thuphon asei chu ama tunga Pathen dang koima umlou ding. Hijeh in tuni hunin hi Pathen in keiman kagon le kaphahsah bou chu chalha ding ahi. Pathen in pha asah chu chalha ding, pha asah lou chu chalha lou ding ahi nam sunga. Simple. Achile, Pathen in pha asah lou chu, eihon mihem ten jong, we don't have the right to question. Ahithei poi Pakai, kiti thei lou. Pathen pha asah chu pha asah ahi jing chu. Tuni hun Pathen in kalunglhai ati chu, alunglhai jing chu la. Ipi dang isei thei diu la. Kakipah e, tile kipah ahi jing chu na. Tujeh in Pathen dihtah inei uva. Pathen dihtah inei nauva, O Pa, i Pa u Pathen, hingjing hatchungnung Pathen, Alpha le Omega Pathen chu, i chu achate tunga alunglhai chu, O, kakipah e. Mihem a ipen u hi, ipen lou man um e kati chu. Ipi jeh ham tile, Pathen in thupeh dit a, Pa, i Pa u Pathen, hingjing Pathen chu, i chunga kipah chu tuni hun iti, O, aloupi hitam, kagel phat le. Pen man um mong mong e kati chu. Ajeh chu ipi ham tile, khamthei guithei a, apul si di banga. O, itile si dem cha, hinkho mang jong tamtah mi kium chu. Ahiloule, Satan thanga o a hinkho dang tampi um. Huteng lah a, Pathen o ja a, Pathen thangvah thei a, Pathen thupi nit thei vang. I hampha mong mong uve, hallelujah, sam ute. Hallelujah! Amen! Pathen thangvah in um hen. I bolpha mong mong uve kasopite. Hijeh in tuni hun hi. Pathen in, 11 na, nangho mi hampha nahiuve. Tunia nahoupiu le naumpiu hi kikhel ti nei ngeilou. A itih laiya hingjing atonsot a umjing thaneipa. Ijakai a sema, ijakai chunga thanei vaihom. Vantil ho jong athusah banga chonsah jing. Na umpi ding le, na lhonpi ding uva, na veng ding uva, na kaihoisah jing u, hatchungnung na Pathen u keima kahi bouve, ti. Vantil ho jong, eiho dinga, veng dinga, na koi kaihoi dinga Pathen in ahungpe. Hampha mong mong ve, isei sei le, i hampat nau hi, kisei jou pontin. Ahethem theilou dia vang hi ngolhuai tah hin. Ahivanga Pathen o ja tahsan te dia vang hing kham. I lhagao hat jo cheh cheh hi. Ahivanga hi tuni hun in hi. Ken Pathen Christa dihtah kana nei mai. Piangthah hi anom din kana tahsan in. I piangthah le anop hi lel din kana tahsan in. Ana hi het lou ahi. Pakai Jesu Pathen chu hing lal le hundampa i pang cha i pom nia pat a gentheina kipan. Galdou kipan. O Jesu Christ, Pakai Pathen nungjui hi anom hilou chu o. Ahivanga, tuni hun a hi anop lou hivanga, i lom man diu chu. Gentheina i thoh diu hahsatna. O Jesu Christa jui hi, tuni hun hi nom lou ahi. Ahivanga, anop lou vanga, akipa huaina khat chu bang e chile tuni hun a hi, lom man um hi, it's worth it tia something. Gentheina jong kithoa di, thoana, temptation, trial and temptation tampi um di. Hijongle tuni hon a hi Pathen kajui kha a, Pathen kalal le kahung dampa dinga kapom kha hi, kei vang lungkisihna kanei poi kati chu. Lungkisihna kanei sin, regretful na kanei sin. Ajeh chu bang jeh chih le, Pathen dihtah kamu chian ta jeh in. Hujeh in Pathen dihtah imu chiang in hi, ihinkhoa jong kihel lamdang e. Kasopite. Mi khat in Pathen amu a, Pathen anei a, Jesu Christ hung dampa pom a, akikhel lamdang lou le, tuni hon a ahinkhoa hi amu pen hi dih nailou hi chi tuni hon kagen u da. Ajeh chu tuni hon a Pathen dungjui hi eima masa hi non louvin, Pathen lungdei ipi ham ti hi masa jo hitai kasopite. Ajeh chu Bible in hitin asei e. Luke bung 9 chang 23 a. Tua chun aman amaute kongah, mi koi pouvin ahin jui u le, ama le ama kingaisah louvin, niching in a cross pon hin jui hen. Jesun mihon ajah an, keiman eijum nom chu, ama kingaitomna niseh a, athingpeh kiput a eijui ding ahi, ati. Hallelujah. Niseh a Pakai Jesu Christ hi cross thingpeh hi ijui u ngai chu, ipoh u ngai chu. Khenkhat ten atamjo hi Sunday chang a cross bouseh apoh. Monday to Friday a, Saturday a cross po nom lou jong tampi Christian kium ave. Ahivanga Pakai Jesu jui ding tah chu niseh a thingpeh le ipoh ngai chu. Thingpeh le ipi ham ipoh diu chule, tuna Hagao gah te, Galatians lama hin. Lungnemna, Hagao gah te ipoh ngai. Thingpeh niseh a ipoh uva, Pakai lam nga a hinkho mang ngai. Keima dei hi non lou, keima desire, keiman kalungdei hi non lou, Pakai lungdei chu amasat ngai e kasopite. Nangma dei hi non lou, Pathen dei bang e chi hi amasa pen ngai. Hukhu niseh a thingpeh cross poh chu. Mihem dei, nadei a, khovel nopsahna a, sum le paisana dangka le, khovel loupina te, namasat sah le, thingpeh napo tapoi. Thingpeh poh ding chu, Pathen Pakai, nadei bangin neipuiyin. Nadei banga kachon theina dingin, chondihna lampia chu eipuiyin tia Pakai koma, Pathen koma itao ngai uve. Huchiangin hi, kasopite. Tuni hunin hi, thoh jouna jong angai e. Thohhat jong angai. Thohhatna hi mihem a kijou lou in, Pathen a pat a hung kon lou le thohhatna, thoh jouna umlou chu sopite. Temptation resist theina dinga Pathen koma jong hatna ithum diu. Tuni hunin kasopite, ilungtang anauvin achang changin, kou changa hi, melma hi, koima dang hilou. Ihagao hinkhoa hung subuai thei ding, koima dang hilou. Ikinaipite, i-it ingaite hi nalai. Pakai Jesu jong hi, aseijui, abing, amai chop ho na. Amai ham abing ham chop. Cheeks na. Yes. Cheeks hilou. Cheeks na, abing achoppi. Aseijui ho, niseh a kivoppi ho chu. Ama ajodoh. Tuni hunin Christian nahina a, Pathen oja a nahina a, tuni huna nahagao hinkhoa hung subuai thei ding koima dang hilou. Nakinaipi, nangailut hoi kit ding chu. Natahsan hoi kit nalai ding chu. Natahsan hon nahagao hinkhoa hung subuai thei. Ahivanga hite jousea najoh theina dinga bang e ichih le, thohhat ngai. Thohhat ngai. Thohhatna chu taona tailou a hithei kit lou chu sopite. Taohat ngai, mitlhi long puma itao a Pathen anga ikipeh lou le kithoh jou kit lou. Ajeh chu tuni huna mihem a khat jong tuni tan changa ithoh u hi mihem a joh ding gol hi non lou pia. Lhachanu nathoh jong mihem a joh ding gol hi non lou pia. Nang jong nathoh teu hi mihem a joh ding gol hi non lou pi kasopite. Ahivanga cross thingpeh chu ikipoh uva, Pakai lam Pathen lam nga a hinkho ibang changa kijou hi bou e. Hallelujah. Ajeh chu tuni huna thohna tel louvin gal johna um thei lou. Thohna tol lou a lomman um thei lou. Gal sat lou a gal johna um thei lou chu sopite. Eilam pen shortcut kidei seng seng. Ihinkhoa jong shortcut a um jel. Shortcut hi hoi lou chu. Na lampi jong ipai le shortcut khat kihol ve tau. Hinkho jong sot kat ding hilou chu. Pathen in ama dei banga pai ding khu ahoi jo. Guitung jong guitung jo, tou jong tou jo. Na, hujeh in tuni hi, kasopite. Thohna tel lou in hi, galjona umlou. Tun, en le chin. Sports kichem, football World Cup sei taute. World Cup a hi, bang jeh a, ipi jeh a, World Cup dom ho jong kap, adom lou ho jong kap. Ipi jeh ham? Adom ho jong kap chu, adom lou ho jong kap kit chu. Akah dan kibang lou chu. Na, ipi jeh ham tile, adom lou ho chu, ajo lou jeh a pona kap chu. Adom ho chu, ipi jeh a kap ham tile, agentheina jouse u, lomman asang ta jeh a kipa um kap. Hallelujah. Tuni hun in en un. Nikho khat changa ikah nau mittui hi, kipana mittui hung hi ding chu. Hu kipana mittui hung ding changa Pathen ithangvah chim lou diu chu sopite. Ithohnau hi, tuni hun in hi, ithohnau hi, o Pathen ahet chu. O kipana mitlui hung tung in chin, Pathen ithangvah ding changin anop ding dan, hallelujah. O, tuni hun in hi, lomman hi itang tho diu hi. Hujeh in tuni hun in sopite. Nangma hina dol a. Nangma hina dol a, nathoh diu tam e. Ken kalungdonna khat chu bang e chile. Ihetsau jong ahin. Tuni hun in hi. Apha chu, aphalou a kigel a. Aphalou chu, apha a kigel hi, ina hi society hi tau chu. Hi khu kalungdonna mama khat. Ahivanga thil imu jouse a jong tahsan ding hi si kahe thim e. Ahivanga hitobang society hiu chu. Ahinla tuni hun in hi, Pathen kathangvah chim theilou na hi bang e chile. Nanam u keiman katung ding, keiman hung dalha ponge ti chu, hallelujah. Pathen in nang dalha lou ding chu kakipana khat chu. E, hitan kangpui tan kum 3 kangpui hita hin, nasoh soh kisoh mo tile. Ipi soh diu ham o. Na, eiho hi pi. Ahivanga Pathen in keiman katundoh tokah seh kadalha lou ding, kavilna jong tang lou ding. Hallelujah! Kavilna jong tang lou ding tipa Pathen chu. Itang tung ding masang seh. Hujeh in lhadai thei ipouve kasopite. Hangsan deuva, o tuni hun a hi, melmapa henlang, ithohnau sang jongle, tuni hun a ihagao hinkho idop sang cheh cheh diu chu. Na foundation nadetsah ngai. Wave, ihet diu katahsan, na wave, sea a, twipi a, twi kifon, na wave, twi kinong na, surfer hon, surf hi che, surfer chu skateboard tobang a na, surfer um ve ta. Twi wave hi, twi kinong hi, asang lai seh surfer hon chu, a balance a na thim u chu. Surfer na, eiho pao het kilou chu surfer. Surfing bol hon na. Tuni, surfing na. Surfer, skateboard tobang um ve ta. Chu, tua hi, twi kinong chu asang jo, asang lai seh, eihon jong balance dan ithim diu chu kasopite. Ajeh chu Pathen oja tahsan chu. Ajeh pen twi kinong pen asang lai seh, ilom man diu ha sang cheh cheh chu. Na, ajeh chu tuna na, gal hi, ahah lai, ahahsat seh, ahahsat seh a hi lomman imu diu hi a price hoi chu. Hujeh in tunin kasopite, kei vang nop kasa cheh cheh, kahagao hat cheh cheh, kakipah cheh cheh, min iba isat jeh bang jat jong seh, dem hilan ipi isei jongle, imacha, i delete le kichai. Kichai mai. Min bijat in sei jongle, bil ngong tobanga, nakhang na, bil ngong. Nakhong, na bil ngong tobanga hinkho imang le, kichai anop dan. Bil ngong, nakhang, nangong, sorry. Nangong na, nangong ho chu, ijat sei sei jongle chin. Ajah lou phat la, apahcha a gel le kichai. Na, khat khat te la aseiset u chu, ahivanga, nangong pa dinga, apahcha a gel le ama dinga, hatna hita chu. Hujeh hi tuni hun a kei a ding vang hatna hita chu. Nangho a ding hi tho chu. Min ijat so jongle nakhong banga, nangong na, bil ngong tobanga. Hinkho mang leu chen anop dan. Ka sopite. Okay, ka secret ahi. Tuni hun a hi. Min ipi sei jongle ken man, ka ngaisah lou. Asei jong hi, ipi ipi sei jongle kei a dinga hi, hatna ka kilah. Hujeh in tunin kei jong hitan chang ka ding jou in. Anom e, ka Pathen ka thangvah e. Hujeh in tunin hi, i bol phauvin. I bol phauve. I lhen khel pouve kati u ahi. Tel khel lou ive, i thilbol hi bol khel hilou ve. Ajeh chu bang jeh a ichile, Pathen in ipi ham asei, mi hampha nahiuve ti chu. Avel vel a Pathen in asei, mi hampha, mi hampha nahiuve ati ti chu. Bang jeh a ichile, tuni hun a hi, eihon jong hi, i hamphatnau hi, kihet lou a. I chan diu helou a, gal jam mang jong kium di chu. Ahivangin, sopite, tuni hun hi, i lunggel u, i ngaihtuah nau hi, tahsa lam a chu agel dah niu. Van lam thil a jong gel niu, sopite. Hi khovel hi, temporary hi. Pathen jong asei chu, keiman golkhol ding chu, tonsot a. Kumtuang a, akang thei louna mun a golkhol ding. Tuni hun nang le kei, niseh a, nahung tao, ihung tao hi, thil jang hi poi, golkhol hiu chu. Golkholna, treasure na, golkhol hiu chu. Hujeh in tuni hun i bol khol pouvin. Huchiang in hi, Pathen deih lama hinkho manga, Pathen deih banga hinkho mangte le chonte hijeh in Pathen ka thangvah e. Khale, itana umsah van, gen khial gen val le mangpan ngaidam hen lang. I gen kha tasunte, itan chu ading gual jol sai nan, tun taona khat nei utin, i tao jou phat ule, tuni dinga i program u chaina hitan tin, ken taona item ding sei katin. Taona item ding hi amasapen in hi Pathen in i nam sung uva, i nam pumpi uva Pathen in ahung kou hin. Nangho atahsan ho jal a na nam u katung ding ahi in. Ahinla na nam pumpi a dinga. Tuni hun a hiche laiya i um jong hi i nam pumpi dinga tao hiuvin. Hujeh in tuni hun i nam pumpi uva Pathen o hethei lou, jathei lou hon jong ajah uva ahet theina ding tao utin khatna. Anina, Hagao mangthang ding ho gel kit utin. I nam sung uva hi Hagao mangthang ding hi akitol nalai in. Tampi um in, hiti jouse hi. Gen gen jong leng, keiman bol thei kanei sin, nang le ken jong bol thei inei sin, taonan del jiu chin. Ajeh chu Pathen in adei penpen. I nam sung uva adei pen chu i Hagao hi bou e. Tunin melmapan jong i Hagao adei kit. Gotmuna ama toh puilut ding chu melmapan jong adei hin. Hujeh in Hagao kituh hin. Christa sepaihte, tuni hun in hi, Hagao mangthang ding, Pathen anga i puilut theina ding un, Hagao mangthang te ding tao utin, athumna, nam lamkai ho, haosa ho, haonacha ho, tuni hun amaho teu taopi kit utin, atopna dingin, i nam sung uva hi, ngailutna le kitahna hi avat nalai. Tuni hun hi, i nam sung uva, ngailutna, khat le khat i kakan khom uva, kitahna toh, hinkho i mang theina diu tao utin, tao chaina chu, Pastor Thangneo neisan chen tun, i lemba chang bang tao tao te. Amen. Hallelujah. Ka Pau Pathen, tuni suna jong na lhacha mangcha a ka nampi diuva mitsah lou dinga lhagao mei tihkongna nei thupeh u, subulhit thei a nei koi tah jeh uvin na min theng ka thangvah uvin ahi. Na kimanchahna sung uva mihing hina jeh a seikhel, sahkhel, tohkhel um le nang nei ngaidam uvin lang, Satan manchah hilouna ding nei lah mangpeh uvin. Ka thum ka taona ho vang Pakai, na thupeh nina ka taonau, na lunglam a ka taona ho jouse nangin ka kipanau nei suhpungpeh uva, lhagao mangmat le huhhingna pana ka nampiu muthim semhohna apan theina dingin ka taonau nangin phatthei nei bohpeh uvin. Jing nikho a jong tao jom thei kit dingin michan cheh nangman na banthatna in na vantil khat cheh nei lhonpi sah kit uva, kipah tah a hilai na mun thenga kelngoi kul a kul khom kit a, lhagao en le lhagao tui donkhom nekhom thei kit dingin na puihoina, na kaihoina ngaicha kit in, Lhagao Theng ka Pathen u, hatchungnung Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Taona ho chu tichun dalha jeng uvo, pate ho. Sung langa taona mai jin. Suging da jeng uvo, chun koi jin, koi dan jeng uvo.